Kardom donmarli atum. Lasi, lahenlo neli ahin pen puthot pini video semar pon nangkoklo, lapen video abang paklang pon thu nangkoklo, live vang nangkoklo. Lasi neli ahin pen kepaklang pon kangtung abangke ethe thini lapen labangso along thethom mate sonthom alam pen. Diphu ahithi along, nombor isi abangke lalo, Diphu ahithi along, main Karbi Anglong headquarter along le kopi pusi arve kejang aphong tin lang inglungverlo. Labang ilitum chethan dam sinang. Lasi Diphu ahithi along ke pudam pulote ilitum nongnam kachethangnei lapen headquarter lo ilitum dak Diphu along abangke. Tangte funding jitu la tangka, ko-an ma council along nangkelutang atangka, la technical engineering atum pen thang chingki ke chethan thepin pen tong aning kehang aling tong engineer atum aphan paklem tapret ma, isi matha dam memelo. Athema laso alam ke abangke non het pen kali, lapen labangso lang kanglum ke non het pen kali, lake ningkan 10 aphrang pen lo lake. Te kopi apotsi council abitung atum Diphu arongsopi along amat chelang pame thekthedetlo. Non neli ahin pen laso alamthe aputhak apot abangke kapinchong ta kali, rat aphan pamanghu ta kali, kethan tap ta kali. Lake rat atumsi amek hini theklong lor alam. Lasi langdam lonang, laso along langdam pulo tangte laso along nangkelut atangka jitu la development fund aphan, PWD ko-an ma sitame laso along abangke kosonsi keklem kedam nangji ma technical engineering atum pen, officers atum pen. Labangso along kachingki kachethan abangke aning kehang alingsi hala officers pen engineer atum atengsi council atum ta kroidun aret ma. Tangka ajoine pen isi munthi dam memelo. Lasi langdam pulo tangte isi a-corruption ke ladak abang doveklo. Isi a-corruption abangke ladak doveklo, tangka corruption abangke pusi neli ahin pen matha dam. Athema langdamlo pulo tangte ajat le punon pusitame Diphu ahithi ilitum Karbi Anglong headquarter lo East West pen ta, ta kopi pusi ladak development pu chipudam amen pen pini anta development ke lang kanglum theklongverlo. Lang kanglum henlo ma, special development kente. Non BJP asorkar lapen council abitung atum. Isi neli ahin pen kepudam abangke. Ahok labangke ajat le punon pusitame neli ahin pen ta ningje nangkoklo lapen rat atum pusitame labangke theklong prong alam pina. Lasi BJP asorkar atum corruption free pu alangtum kachipudam abangke nonke corruption pen corruption, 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 corruption. Angton atum ke kechopanglim asai, keklemvek nangji ko-an ma keklem nangji abangke klem ponpe si alanglitum kechopanglim asai si klemlo. Non ateng pulote lapulo kejor. Te along kaprek ke ajat le punon to langdam tame langdamde ta chok isi alam lo, ilitum ajat ta pudun nangnelo tame Diphu ahithi, Diphu eplang ke ilitum ahempi lo dak ke. Te kopi apot ladak a-development pini arni an avedetlo. Council abitung atum pi apotsi chelang pon thekthedetlo. Lalo. Lasi kachipuji abangke a-power ke alanglitum arideng alongsi do-an ta do-etver kaita. Engineer puno, police puno, SP puno, DSP puno, ajat le punon pulo, officer ko-an ma alanglitum a-power alongsi do-et pulo. Sitame non abangke laso along abangke alanglitum a-direction ateng pen kalilo pusi neli pen matha dam. Lake bang engineer atum, technical engineering atum bang aning kehang aling, amethang to aning kehang atengsi paklemrelo, officers atum bang kachedon aling kadokave alanglitum atengsi paklemrelo, chelangdundedet asonsi thekdam longlo. Mo padu pada ke tangka bang kachethak apor lote chethak dak. Lason abang tangka longlote choklo. Laso alam abangsi mane neli ahin pen kematha dam. Lasi corruption abangke ave puke pudam un-elo non ateng pulote athema labangso ahithi ilitum Diphu angkangpi along, ahithi along lang kanglumver lapen hithi longdetdetlo, arong arong lang kanglumver ke non pu an abang, pini arni an abangke lahai abangke inglumledet nangji apotlo, chelang pon pame nangji apotlo, lake arji dingklui pen ajat le puno labangso arpu abangke CEM along ta dolo, MLA along dolo, EM along dolo, mane council kadokave abitung alongsi labangso arpu dolo. Si neli ahin pen isi pachini dam abangke lalo, isi ilitum headquarter adim lo apot chelang mesen te pusi neli abang kemathadam. Neli kaningje dam ta henone ma pusi neli chemathalo. Lasi ilitum headquarter adim lo apot laso abangke ajat non dak palang mesen nangji pusi neli mathadam. Lasi lalo don marlitum, lasi non ateng pulo tangte ajat le punon pusitame isi arlo bidi kanglim kopine ason bak dolo, laso angbong ilitum chinidetlo labangke pusi neli ahin pen mathadam ronglo. To la isonlo. Lapen 131 lower primary school lo thanbang atum aphan, mate LP school lo he, LP school along lo thanbang atum aphan bainong mate salary chiklo jon 20 bak dopo ba soselo, pini an sitame bainong mate labangso salary council pen pipon thekthedet isi alam lo. Lake non neli ahin pen le kapinchong kali, ilitum social media along anta theklong-etlo pen alanglitum chesong pon nangkoklo. Lasi emethang a council along dovek pen kopi apotsi pini an lahai atangka utilize-i thekthedetlo. Te laso along abangke angsong state government pen tong bainong kipiji pu amen pen tong non pu anta pi thekthedet ma? Isi arjudam memelo, mathadam memelo. Lasi ajat le punon pusitame council a-power ente konatsi kekatjuilo, neli pudam abangke lalo. La ilitum ladak Karbi Anglong angkang arlo abangke council power ke, council authority lake dak ke doveklo, council under ke. State government pen salary mate bainong piseset piseset nangnelo. Ajat le punon lake ilitum ladak council along pensi isi a-power dolo, council along ko-an ma crore crore atangka nangkelut ke ente kopisi keklemlo ma? Angthek ajat ta theklongle pu alamsi neli mathadam. Si alanglitum apeso aso do, osomar do, pen alanglitum sitame jo padap cho nangkokji, isi jongsi lo thanbanglo, inut lo thanbanglo pulo tangte, jo padapsi school along an sitame pali nangji, labangso kedo kesung ke komat ma lo thanbang at bangphu bangphi vek atumsi laso kesung ke chechini. Si lason kachenek mate lapuson, kaholo lapuson abangke bainong pipedet abangke council abitung penta klemkledet nangji apotlo, isi alam lo he. Lasi ajat le punon pusitame social media along ketheklong ateng pulo tangte non neli le kapinchong kali, neli theklongvek pensi neli sitame labangso video semarlo. Lasi alanglitum sitame ahoklo, ijinso meme mamalo, alanglitum apiso aso do lapen kaningri kaninglak thektiklo, jo padap kopilo ma kechoji, lata lahai tame ningri pon nangkoklo, lasi alanglitum sitame chesong pon nangkoklo. Si ajat non lasi isi choningri damlo, council abitung pen sitame alanglitum prapjin pen bainong kipiji aphansi, lasi kadokave ta choningri apot sasong ateng pen paplengpi asonte meparpo. Lasi langdamang donmarli atum, ajat le punon pusitame la non ko-an ma BJP asorkar lahai Karbi Anglong arlo nangkerol mate council aphan anta nangroldetlo. Ajat le punon council abitung le kechokche kalilo. Lahai alam anta, alam abang ardi nang-endun pamenon donrap atum ta. Lasi council abitung atum le kechokche kalilo. Totally alam abangke central government, state government atumsi ilitum Karbi Anglong a-council ke nang-handle thip apotlo lake. Pura latumsi nang-handle lo, non abangke ilitum chechini melo. Si council abitung atum aphanta ilitum ning oidam reta ale avelo, isi alam abangke, non abangke. Athema alanglitum council abitung pen sitame labangso keklem kedam along abangke alanglitum ta sai jokji pensi alanglitum state government, central government under alam, high command alam charju pon nangkok. Lahenlo neli pudam abangke. Lasi ajat le punon, non abangke ilitum munthi dam pame nangpo, je state government pen central government under jitu ruling party ilitum along dak nangroldet ajoinesi ilitum Karbi akhei, Karbi Anglong along ilitum siksak niknak ongrelo. Pini arni anta eviction jita eviction un-e, aron ateng ilitum Sixth Schedule a-power ta chelongle, lapen ko-an ma ilitum ladak choklem chodam nangji ajakong sitame la sitame ilitum longledetlo, Lahai lo dolo chethan dam pulote lasi ahokpet abangke ilitum abangke lahenlo je ruling party abangke ilitum abangke ladak ke national party abangke milai masi milailelo, pavang nangnelo. Neli ahin pen ne pujamji, kepudamji abangke lahenlo. Ilitum abangke regional vek nangpo, regional vangvek nangpo, ajat le punon pusitame, ilitum regional vangve pulote ilitum kesung pen jok vanvelo. Lahenlo neli kepudam abangke. Lasi ilitum un-an pen chebor-i nang, un-an pen klemdam nangji lapen eson birta keme abangke lalo, nelitum ahokpet alam apot alangli sar J I Kathar sar atum alanglitum pen ari sangho pen kadokave cherap cheto bangphu bangphi atum ning keme pen te ilitum khei aphan matha pensi labangso along Assam Governor Gulab Chand Kataria along sitame chetongdam. Assam Governor along, Gulab Chand Kataria along. Lasi haladak kachetongdam ahut neli ahin pen social media along kethekdam long ateng pulotangte alangli Governor sitame ilitum asar J I Kathar aphan hirjume nangkepidun do. Hirjume nangkepidun alamthe abangke lahenlo je APHLC abangke ajat asai le deng pusitame netum ning nangchethedunpik pusi Assam Governor Gulab Chand Kataria sitame lasonsi lamthe nangpaklangdun. Athema nangtum APHLC atum keklem abangke illegal ave, sob legal side aron pensi nangtum klemlo apot, lasi ning chopaningdingnon, nangtum thangta ning chepa-oirinon, arnisi marnisi vangvekji lapen non upcoming abangke hoitu laso alam kadokave abang jongsi ning kangsamlo, kadokave sitame ning klarlo pulotangte non upcoming election sitame 80% an a-chance abangke MLA ta nangtum APHLC kehai chance do pusi ning nangpathedunlo. Lapen vangvekji pu abangke lake ningjedaklo. Alangli la Assam Governor sitame. Lasi donmarli atum ajat le punon pusitame ilitum abang thang ining ke-oidam nangji athai masi ave, bang Assam Governor pen danglok kethe keding, manpeng kethe atum lapen intellectual ko-an ma kedo atum lapen ilitum Karbi Anglong along ne isi a-comment longlo, la employee ko-an ma kedo, intellectual ko-an ma kedo alanglitum sitame neliphan lasonsi mane klardak alam nangpidunlo, anuttin sitame je nangtum APHLC ning chopaningdingnon, lake haivekji lapen 80% chances do non next upcoming election ta pusi neliphan nangthan abang penang an do. Employee atum do-an lapen intellectual ko-an ma kedo lapen social workers atum ko-an ma kedo lapen ladak ko-an ma kethe keding, manpeng kethe kere atum along pen an sitame neli labangso alam abang kelong abang longponlo klardak pen. Lasi lahenlo donmarli atum, lasi ajat le punon pusitame ilitum APHLC atum abangke non ateng pen doponthip nang, iphi chirui nangnelo. Athema non ko-an ma kepaphrang nangji along abangke ilitum abangke angrup ke-un-e along abangke non abangke achak an avelo. Ichak ta nangnelo. Asapso avelo. Si labang ilitum chebor-ipon nang, lapen madu alam sitame ilitum aphan nangkaheli avedet nangpo, lapen non BJP atum ruling party atum abangke ajat le punon kechok kechokche lake ilitum chethandam athai masi avelo. Lasi upcoming election, MLA election abangke ilitum APHLC chepahaivek nangpo, lapen laso ateng pen ilitum kam klem nangpo, lapen alangli J I Kathar sir nangkejapon ateng ilitum kengkam chechordunthip nang, lahenlo. Lasi labangso along komane komane atum abangke labangso alam ning ke-oidun do tahai. Ta ning oipon nangne, neli ahin pen ahokpet alamsi neli ahin pen paklangpon. Hala Diphu hithi along lang kanglum lapen bainong kepipe bang 131 lothan bang atum aphan lata kalanglo. Lapen hala Assam Governor along kachetongdam lata chobai kali. Lasi lahenlo donrap atum, ajat le punon pusitame ilitum APHLC abangke lake kaike ma sitame ilitum ke dothip nangpo. Lahenlo. Lasi non iphrang kevangjilang pini arni pen ilitum chesongponthip lonang, kengkam chejorponthip lonang. Lasi ajat le punon neli lamthe lapu-ansi ingtonkoklo. APHLC long live, alangli J I Kathar sir long live, pen tribal unity long live, ansose ilitum kachesong pangtang nang. Lahenlo neli lamthe pu-ansi ingtonkoklo. Kardom.